Formasaun jestaun no administrasaun hodi garante funsionamentu instituisaun Dewan Solidaritas Mahasiswa Pemuda Pelajar Timor Timur, Kajustel, ba transformasaun sosiál. Formasaun jestaun no administrasaun ne'e hala'o iha CNE Dili, segunda-feira, loron 19 fulan Dezembru tinan ne'e. Tuir Prezidente Dewan Solidaritas, José da Costa Magno hateten, DSMPPTT hakarak reforsa institusionál no jestaun atu ajusta hamutuk hanoin hodi formula planu kada munisípiu para bele sai planu nasionál ida hodi haree ba futuru movimentasaun. Ba reforsa institusionál, Dewan Solidaritas, tema ba formasaun jestaun administrasaun. Objetivu ajusta hamutuk hanoin, hodi formula planu kada munisípiu para depois bele sai hanesan planu nasionál ida, hodi haree ba futuru, liuliu oinsá fila hodi halo movimentasaun, hodi fali husi baze, oinsá nasionál, i hodi bele kontribui ativamente iha prosesu konstrusaun Estadu no dezenvolvimentu nasionál. Formasaun ne'e sei dura durante 2 Atividade ba desde DSMPPTT esforsu atu kontribui iha ambiente prosesu konstrusaun Estadu no dezenvolvimentu nasionál. Iha sorin seluk, Diretór Ezekutivu SASCAS, Edwin Duarte Soares Noronha hateten, formasaun ida-ne'e atu partilla informasaun no koñesimentu di'ak ba intelektuál sira hodi atinje objetivu DSMPPTT. Koñesimentu di'ak, Dewan ne'e mak kuaze ema intelektuais. Entaun, ne'e balu esta formasaun, balu ba kompleta, iha hanoin, vizaun, misaun, atinje objetivu Dewan ne'e oituan. Daudaun ne'e sira halo atividade iha, liuliu ba instituisaun munisípiu sira atividade. Atividade hotu konsentra iha Dewan Solidaritas Nasionál, membru lideransa munisípiu nasionál. Foin daudaun ne'e sira mapeamentu iha munisípiu sira, sira estabelese estruturas munisipais. Agora ne'e mak tinan oin ne'e mak sira foin hanoin, mas depende ba sira diskusaun. Formasaun diskusaun, sira espetativa ba oin hanesan. Tanba SASCAS ne'e hanesan be, mak dehan katak jere orsamentu Estadu nian, ne'ebé tau iha ne'ebá. Tau matan ba orsamentu sira, hanesan Dewan ne'e agora. Atividade programa depende ba deskobrimentu sira. Prioridade ne'e mak sira deside sira-nia be planu asaun ba. Orsamentu hira mak be SASCAS fó ba be. Apoiu ne'e korrente ida, saku matan. Daudaun ne'e atividade estrutura munisípiu sei konsentra ba DSMPPTT. Reportajen Júlia do Rego, Cetelina Bragança, Televizaun Timor Post.